يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Вай пайхамаро, Делера салам маршалла хуьлда цунна, дийна а боллушехь, юха лаьтта букъа тӀехь лелош боллушехь, ялсамане царна кхаъ баьккхина волу 10 асхьаб вуьйцуш бара. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, и виъ веза асхьаб вай вийцина. Ткъа тховса вай вийца лерина волу турпалхо, цунна цӀе яккхале вай цхьа масал далийча, хьуна хьайн дахарехь уггар дукха везаш волу стаг, масалан, хилийта хьан да, тӀам тӀехь иза лаза а вина, чевнаш йина, мостагӀа и вен Ӏалашо а йолуш, массо а агӀор цунна мостагӀа тӀе хьаьдначу хенахь, и мостагӀа тӀекхаьчна ваьлла аьлла хеттачу хенахь, цхьа стаг ваха а вахана хьан дена хьалха а иккхина, тӀевогӀуш волу мостагӀаца тӀом беш иза юхатоьхна, хьуна везаш волу хьан дена мел ластуш долу тур а шен дегӀана кхетийча, 24 чов а еш, цигахь вожа а воьжна, юха дийна а висина, иштта стаг кху дуьненан тӀехь хилча, масалан, хьуна мел дукха веза гора аса цуьнца а, цунна гергара нахаца а хӀун гӀиллакх, хӀун гергарло лелорг дара ахь. Вай вийца лерина волуш волу, ялсаманеца кхаъ баьккхина волу асхьаб, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд-гӀазотехь лазийначу хенахь цунна чевнаш йина, цунна юххера 11 ансари дӀа а кхелхина, юххе цхьа а воцуш висинчу хенахь пайхамарна хьалха а иккхина, цунна мел ластуш ерг шена кхетийча, 24 чов еш, иштта дийна висина волу асхьаб ву-кх. Ялсаманеца кхаъ баьккхина волу 10 асхьабах а волуш, дуьххьара ийман диллина волу БархӀ аьлла гӀараваьлла волу бархӀ стагах а волуш, Ӏумарс ша дӀакхелхучу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза а волуш, дӀакхелхина ялх стаг ву-кх. Пайхамар дӀакхелхучу хенахь оцу ялх стагана чӀогӀа реза вара шуна, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу ялх стагах шайна бусулчу наха паччахь хоржийла аьлла, Ӏумарс билгалвина хуьлу волу ялханах а волуш, шех Абу Мухьаммад олуш, ТӀалхьа бин Ӏубайдуллахь боху, Ӏубайдиллахь олуш волу асхьаб ву вай тахана вийца леринарг. Ӏубайдуллахьи кӀант ТӀалхьа. ТӀалхьа ву иза Къурайши тайпана волуш, Тайми цӀийнах волуш, Абу Бакр Сиддикъ хилла Тайми цӀийнах вай ТӀалхьат ву-кх. И ТӀалхьа дуьнен чу ваьлла, хӀижрат дале 28 шо хьалха. Вай пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 25 шо жима хиллера баа. ТӀалхьа жима волуш дуьйна стагӀа массарна а везаш, Къурайши тайпана болчу нахана юкъахь чӀогӀа говза, хьекъал долуш ву, комаьрша ву бохуш нахана везавелла гӀараваьллачу къонахах хилла а. Цо ийман диллучу хенахь 20 шаре ваьлла а ца хилла иза. Цо ийман диллар дуьйцуш, сират жайнашкахь деана-кх, йохк-эцар лело Бусра базар вахана а волуш, цига цунна тӀевеара эрмалой молла. Цо элира, яра Маккара вуй хайначул тӀаьхьа: «Шу махкахь Ахьмад гучувала зама герга еана, Ахьмад гуча-м ца ваьлла», — аьлла. «Ахьа мила Ахьмад вийча?» — аьлча, «Ӏабдул-МутӀалиб кӀант, Ӏабдуллахьи кӀант Ахьмад бохуш волу пайхамар вара гучувала везаш». Вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад цӀе хилла тӀе хестаме верг аьлла. Иштта Ахьмад аьлла цӀе хилла Къуръан чохь хьахийна юкъа цӀе Ӏийса пайхамарс а шен къоме тӀаьхьа вогӀуш волуш Ахьмад цӀе йолуш пайхамар ву шуна бохуш, тӀе хестаме волуш, Далла тӀе хастам беш бохург ду-кх. И Ахьмад бохуш волу пайхамар гуча-м ца ваьлла, элира. ТӀалхьа цецваьллера, иштта иза гучувала зама герга еана хьуна, церан жайнашкахь пайхамар чӀогӀа вийцина ма хиллий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза гучувалахь, цуьнца ийман диллахь аьлла. ТӀалхьа оцу Бусрара хьан цӀа веча, цо элира, кху Маккахь хӀумма а хиллий аьлла, ша цӀахь воцуш хӀумма а дуй кхуза керла хилла. Цу заман чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлахь дин кхайкхош вара, ТӀалхьате элира цхьаммо, Мухьаммад ву ша пайхамар ву бохуш дин кхайкхош, Абу Бакр а ву-кх цунна тӀаьхьаваьлла аьлла. ТӀаккха ТӀалхьа Абу Бакр волчуьнга вахана, Абу Бакр, хӀун ду кху Маккахь хилларг аьлча, иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан пайхамар ву, Дела цхьаъ ве бохуш дин кхайкхош вена а ву ша, цуьнца ийман диллина, элира Абу Бакрс. ТӀалхьато элира, ша оцу Мухьаммадана тӀе вигахь, ша ийман дилла вала аьлла. Иштта вай пайхамарна тӀе а вена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина хилла ТӀалхьато. ТӀалхьаца ийман диллича кхиболу асхьабашна ма-хиллара, баланча, халонаш тӀекхаьчна цунна, дуьххьара цунна нанас, вашас хьа а лаьцна йиттина цунна юхавала, юхавала шайн дине хьавола бохуш, амма ТӀалхьа юха ца ваьлла. Дукха зама ялале цунна нано а, вашо а ийман диллира. ТӀалхьатан да Ӏубайдуллахь воцуш хилла хьалхе дӀакхелхина. Церан тайпана волуш волу цхьана стаго хьа а лаьцна дӀа а виркина, дукха хьийзийра ТӀалхьа динах юхавала бохуш. Амма ТӀалхьата юха а ца велира, цунна иза бен а ца хийтира, бакъ хилла долу динах юха ца велира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъ хӀижрат дина Мединате дӀавоьдучу заман чохь ТӀалхьа Шам вахана хилла йохка-эцар лелош, Шамахь хӀума хьаоьцуш, Макка хьаяхьаш, иштта цу хенахь чӀогӀа базарш хуьлуш меттигаш хилла-кх Шам а, Макка а. Цигара хьа цӀа вогӀучу хенахь хезна-кх ТӀалхьатан Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр а ву аьлла. ТӀалхьато стаг вахийтира боху: «Хьо тӀекхевахь, Мединате чукхачале хьалха Пайхамарний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакран тӀе а кхачий, цхьа кӀай а долуш хаза духар хилла, яра духар туьшинга дӀалохьа, и шиъ кечвелла вухийта лаьара шена», аьлла. И стаг Пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакрана а тӀе а кхийна, ТӀалхьаца даийтина долу кӀай духар тӀе а доьгӀна, иштта кечвелла Мединате чу а вахара аьлла-кх, Мединате хӀижрат дина дӀавоьдучу хенахь. ТӀалхьа шен Макка чу а вахана, цигахь долу гӀуллакх дӀа а даьккхина, тӀаьхьа Мединате хӀижрат деш хьавеана. ТӀалхьата Пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, массо а гӀазоташкахь хилла Бадр гӀазот доцург. Бадр гӀазотехь ца хиларан бахьана хӀун дара? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь болуш болу керист нах, Пайхамар, цуьнан асхьабаш Мединате дӀабахача, церан хӀусамаш чу а эхаш, цу чу мел йолу хӀума хьаоьцуш, шайна дӀаяхьна хиллера, шайн дола яьхна хиллера. И хӀуманаш а эцна, цунах шайна йохка-эца хӀума ян бахана, Шама а бахана, Абу Суфьян хьалха а волуш хьайогӀуш къепал хилла, кхеран бусулбанех даьхненах хӀуманаш а йина. Цундела бусулбачу нахана и даьхни юха а дерзадан, шайна керахь хӀума а хилийта, оцу къепална дуьхьал бовла Ӏалашо хилла Пайхамаре а, цуьнан асхьабаше а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тахана вуьйцуш волу ТӀалхьатий, СаӀид бин Зайдий вахийтина-кх, и къепал хьайогӀуш, мича новкъола хьайогӀу хьажа-хьажа хьаала аьлла, разведке вахийтина хилла. Ткъа и къепал шайна кӀелхевшина буй хаа а хайна, цхьа хин юххехула яьлла, дехьо дӀаяхана, Маккара болуш болу нах шайн къепал хьалхаяккха богӀу аьлла, Абу ЖахӀал хьалха а ваьлла, тӀом бан хьа а баьхкина, цигахь Бадр олуш долу доккха гӀазот хилла Абу ЖахӀал а, Умайя бин Халаф, РабиӀа, оцу керистанех коьрта куьйгалхой байа а бойуш, 70 керист стаг вуьйш, бусулба нах тоьлла цигахь. Ткъа я вахийтина волуш волу ТӀалхьатий, СаӀидий Мединате хьакхаьччучуьнга аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадр гӀазоте вахана аьлла. Цунна тӀаьхьа ваха новкъа ваьлла волу, йош новкъахь дуьхьал кхетта, и бахьана долуш иштта цӀахь висина хилла-кх ТӀалхьа цу гӀазотехь ца хуьлуш, амма бакъду, Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йоккха гӀазотан гӀуллакхана араваьлла а вара шу шиъ, ТӀалхьат а, СаӀид а. Шу шинне кху гӀазотехь хилла санна дуьненан хӀонц а лург ю, Дала шу шинне кху гӀазотехь хилла санна эхартахь ял а луш ю аьлла, Бадр гӀазотехь хилла санна ял а яздина ю ТӀалхьатна. Ткъа цу гӀазотехь хиларан дозалла хӀун ду? Дала аьлла боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Бадр гӀазотехь хилла болчу нахе: «Шайна ловриг де, аша хӀун а дахь шуна гечдина шуна», аьлла. Оццул чӀогӀа сий ду дуьххьара оцу Бадрехь хилла болчу нахана, хӀунда аьлча дуьххьара Пайхамар юкъа волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла тӀом бу а. Цигахь хилларг ша верг а кхин динах юха ца волуш дӀа а кхелхина, Дала цара хӀуъа а дахь а царна къиношна гечдина ду-кх, цигахь хилларг цхьаллиг цхьа жоьжахати чу къург ма вац аьлла. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 313 стаг ву къовсуш, 313 стаг. Бадрехь хилларш бу аьлча, лакхахь хьалха а бохуш, чӀогӀа сий хуьлуш хилла церан. Бадр гӀазот дӀадаьлла, цхьа шо даьллачул тӀаьхьа Ухьуд гӀазотехь хилла, цига гӀазотехь хилла ТӀалхьа. Абу Бакр Сиддикъо олуш хилла-кх и Ухьуд гӀазот хьахийча, и Ухьуд гӀазот дерриге ТӀалхьатца дина дара-кх, ТӀалхьата дина дара Ухьуд де аьлла, и хӀунда олуш хилла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана лома тӀе тӀехьол керист нах тӀе ца баркайта, 50 асхьаб билгал а ваьккхина, царна хьалха ваьккхина Ӏабдулла бин Жубайр волуш, и нах дӀа а хӀиттийна цаьрга аьлла: «Шу кхузахь латта, тхо толахь а кхузара меттах ма бовла, тхо эшабахь а кхузара меттах ма бовла, тхо байа а байина, тхан дегӀмаш, олхазарш дууш хилахь, кхузара дӀа ма бовла», аьлла. Иштта амра а дина дӀахӀоттийна 50 стаг хилла. ТӀаккха и тӀом бола ма беллехь, бусулба нах тоьлла, керист нах эша а эшна уьдуш хилла, шайн хӀуманаш охьа а кхуьйсуш. ТӀаккха оцу лам тӀехь лаьтташ болуш оцу асхьабашна гина-кх и керист эша а эшна уьдуш вуй. ТӀаккха царах дукхах берш: «Во, вай вежарий тоьлла, вай тӀебаха беза», аьлла, Ӏа чу бевдда цигара. Царна хьалха ваьлла волуш волу Ӏабдулла бин Жубайрас аьлла: «Вайга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь совца аьллера, ма гӀо дӀа», бохушехь, и хаза а ца хезча, цуьнга ла а ца дугӀуш, иштта хьабаьхкина. Цу хенахь ийман диллаза керист нахаца Халид ибн ал-Валид, Ӏикрима, уьш хилла, уьш хьалха а болуша, цигахь висина волуш волу 10 асхьаббий, церан хьалхаваьлла волу 11-гӀа Ӏабдулла бин Джубайр, уьш бай а бойуш, цигахь уьш дӀа а кхелхаш, тӀехьа Халиди цуьнца берш хьа тӀе а баьхкина, тӀаккха бусулчу нахана цара эшам бина, бусулба нах дуккха а байина цига тӀехьа уьш тӀекхачар бахьана долуш. Пайхамарна юххера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 70, 70 асхьаб вийна, царна юкъахь цуьнан деваша Хьамзат хилла, Дела реза хуьлда цунна. Уьш тӀехьа тӀебахкар бахьана долуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига тӀом беш лазийна. Цунна юьхь тӀе цхьаммо иштта тӀом бечу хенахь герз, тур хьа ца кхетий дуьхьал лоцуш йолу и щит, иза тоьхна шиъ Ӏечиг хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бесниг чу яхана. Геннара хьаластийна тӀулг тоьхна Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лахьара йиъцург хилла-кх вай кхуза хьалха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту агӀор йолуш йолу кхузара йолу ира церган юххера жима церг кагйина. Иштта лазийна Пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чов йина Пайхамар волуш, цунна юххехь 11 Мединатера Пайхамар тӀелаьцна волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ансаршах къонах хилла. И ансарша, Пайхамар ма-аллара, уьш безург ма бац бусулба стаганий бен, уьш ца безаш хирг ма вац мунафикъ стаганий бен, хӀунда аьлча цара Пайхамаран дина долу гӀо, йоккха динехь лаьцна долу дакъа дукха доккха дакъа ду. И 11 ансар хилла Пайхамарна юххе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀалхьатий СаӀд бин Аби Ваккъас хилла. И мостагӀа чу уьдуш волуш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца лата а леттина, царна дуьхьал ваьлларг ялсамане хирг ю аьлчи, ТӀалхьат ша латайта олуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀалхьат, хьо саца олуш, и ансарш цаьрца тӀом беш цхьацца кхелхаш, и 11 ансар дӀа а кхелхина. И оцу заман чохь ТӀалхьат чу оьтту тӀом беш волуш, хьахьаьжча цунна го-кх Пайхамарна тӀебевдда бохуш, цунна турш лестош мостагӀий буйла. Цунна юххехь висина кхин стаг ца хилла, СаӀд а хилла, СаӀдо пха чӀогӀа нийса кхуьуш хилла, СаӀд вуьйцучу хенахь дуьйцург ду вай иза. И пхенаш кхуьйсуш, мостагӀий легош СаӀд а хилла, цхьаъ ларама ца вай, кхин стаг ца хилла. ТӀалхьа тӀаккха Пайхамарна хьалха эккхна-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна хьа мел латош долу туран дуьхьал тур лоцуш ТӀалхьаца цига дуьхьал тӀом беш лаьтташ хилла. Оцу заман чохь цхьа керстанех чӀогӀа лечург чуведира боху ТӀалхьато, Ибну Затил ВадаӀ олуш, мичахь ву Мухьаммад, ша цунна тӀекхача вала аьлла. И чуведа вогӀуш волуш, цунна говрана ша тур туьйра, и говр охьаюьйжира, цу тӀера и стаг а чувуьйжира, чӀогӀа тӀемало а хилла и керста. И чувезча, цунна шеца хьамза хьаэцна ша, цигахь хьежош мукъа а ца хилла, боьдуш сиха тӀом болуш. Ша цунна ластийна болу и хьамза нисса цунна бӀаьрг чу а кхетча, вожира ша иза боху, цул тӀаьхьа цунна бесниг тӀе ког биллина, цунна са хьаладаллалц шен дог Ӏабош цунна са а даьккхира ша. Оцу заман чохь юха хьадечу дарш хилла. ТӀалхьа цхьана агӀор эккха шен дегӀах кхетийча, вукхара эккха шен туьраца и тур юхатухуш, хьахьаьжча ТӀалхьатина го-кх Пайхамарна тӀедоьдуш тур. Шен керахь долуш долу тур хьа сехьа даккха хан а йоцуш, ТӀалхьаца кхин ойла а ца еш хӀун дан, Пайхамарна тӀеластийна долу туьран хьалха шен куьг лацахь цо. Оцу куьгах тур кхетта, ТӀалхьата, ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна, ма хаза болх бу кхара аьлла мохь тухуш, эцу заман чохь лаьтта охьавоьжна. СаӀд воцург кхин юххе висина стаг воцуш, Абу Бакро дийцира-кх, Дела реза хуьлда цунна, оцу тӀам юкъа волуш волу ша Пайхамарна тӀеведа воьдуш ша а волуш, цунна хьалха дӀахӀотта, цунна гӀо дан. Шел хьалха иккхина цхьа дегӀ иккхича, ва мила ву те аьлла, кхеравеллера ша боху, керста наха цхьа хилар кхеравелла, дукха чехка шел хьалха иккхина. Иза Абу Ӏубайдат хилла, цунах лаьцна а вай дуьйцург ду тӀехь. Абу Ӏубайдатий Абу Бакрий дуьххьара цига тӀекхаьчна, Абу Ӏубайдата Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бесниг чу яхана йолуш йолу ши Ӏециг шен цергашца хьа а йоккхуш, шен багара шиъ церг кагйина цо. Пайхамара алар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТӀалхьа цу дина хьовсийша, ТӀалхьа цу дина хьовсийша», – аьлла. ТӀалхьа хьекъал чуьра ваьлла, воьжна Ӏуьллуш хилла, охьавужучу хенахь ма хаза болх бу хӀара аьлла хилла-кх цо. Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо «Бисмиллахь» аьллехьара, малайкаш стигала хьалахьург ма вара иза, нахана ган а гуш аьлла. Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна, ТӀалхьатана тӀе а ведда, цунна юьхь тӀе хи а тоьхна, и метта валийча, ТӀалхьата элира боху Пайхамарна хӀун хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дика ву аьлча, ТӀалхьата аьлла-кх, Пайхамар дика хилчхьана, кхидӀа дерш ма даккхийла хӀуманаш дацара аьлла. ДегӀа тӀе йина чевнаш йолуш, цигахь лазийна а волуш, имам Бухарис далийна-кх, Къайс бин Аби Хьазимс аьлла: «رأيت يد طلحة بن عبيد الله شلاء وقى بها النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد». ТӀалхьа гира шена аьлла цо, цунна куьг пӀелг болх беш бацара аьлла, цӀаза пӀелг хилла цунна болх ца беш дерг, куьг а дика лелош ца хилла. И куьг а хӀунда болх ца беш дисина хьуна аьлча, Пайхамарна ластийна долу туран дуьхьал лаьцна, иштта лазийна дисина дара цунна куьг аьлла. Ша дуьнен чуьра дӀаваллалц иштта шен куьг долуш хилла ву иза. Кхин иштта куьг дуьхьал лаьцна, куьг лазийна стаг ца хилла. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу мостагӀашна юкъера дехьа ваккха веза аьлла, пайхамар а эцна, цунна гондахьа асхьабаш дика хьан гул а белла, уьш ша цхьана тӀулг тӀе хьалабовла, цхьана лекхачу метте хьалабовла боьлхуш болуша, оцу тӀулг тӀе дӀабоьлхучу хенахь, керист наха цунна кечйина цхьа кӀаг хиларх, тӀехула йиллина хӀума а йолуш, и кӀаг буй, къаста ца къаьсташ, чу вожийта. Пайхамар цу чу а оьжна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ши ког лазийна. ТӀаккха Турпал-Ӏела, Дела реза хила цунна, чу а кхевдина, оцу Турпал-Ӏело пайхамар хьалаозийна, ТӀалхьато пайхамар хьала а ваьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу тӀулг тӀе кхаьчначу хенахь, пайхамара дегӀа тӀе чевнаш йолуш, оцу тӀулг тӀе лазийна хьалавалуш ца хилла пайхамар. ТӀалхьато хӀуда охьа а вижий, хӀай пайхамар, сан букъ тӀе а валий, хьалавалахь цу тӀе аьлла. Шен букъ пайхамарна кӀела а хӀоттийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀалхьати букъ тӀе ши ког биллина, пайхамар оцу тӀулг тӀе хьала а ваьлла, пайхамар элира боху: «أوجب طلحة», ТӀалхьатина ялсамани ваджиб хилла-кх аьлла, шена ялсамани яьхна-кх оцу ТӀалхьато аьлла. Иштта хьагайтина ТӀалхьато Ухьуд дийнахь даккхийрий хӀуманаш. Цундела асхьабаш олуш хилла, Абу Бакр Сиддикъ сих-сиха олуш хилла, и ТӀалхьати ди дара-кх и Ухьуд ди аьлла. Зату Къарад, Зу Къарад олуш цхьа гӀазот дара боху, цига боьлхуш болуша, цхьа хи хилла цигахь, гӀу яра боху иза. Яра гӀуна цӀе хӀун ю аьлчи, Байсан ю аьлла-кх, вон бохург ду иза, хи вон долуш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон цӀераш езаш ца хилла. ТӀаккха сингаттаме верг аьлла цӀе йолчунна хьан цӀе хийца еза, ирсе верг тилла еза хьан цӀе аьлла, СаӀид туьллуш, иштта хаза цӀераш торгуш хилла. ТӀом аьлла цӀе йолуш цхьаъ хилла, Маршо аьлла тилла кхунна цӀе олуш цхьаъ, вон цӀераш езаш ца хилла-кх, маьӀнаш вон долуш йолу хӀуманаш езаш ца хилла. Вон хи аьлла шен цӀе йолуш хи хилла иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхунна цӀе НаӀман тилла деза, дика хи аьлла цӀе тилла деза аьлла, цо и цӀе тилларца цу чуьра хи а марзделира боху. И гӀу цхьанне долахь хилла, ТӀалхьаца, Дела реза хила цунна, дукха дуьненан даьхни а делла, эца а эцна, бусулбачу нахана хьелла а, эццехьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀалхьатул Файяд, комаьрша волуш волу, шен даьхни чӀогӀа дӀалуш волу ТӀалхьа аьлла, цӀе тиллинера боху ТӀалхьатан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь мел ву, цунна чӀогӀа накъост хилла, иштта дӀавахана ТӀалхьа. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Дела реза хила цунна, Абу Бакрана, Ӏумарана, Ӏусманана, Ӏелин, церан а накъост волуш дуьнен чохь ваьхна. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьана дийнахь Ӏумарана гина-кх, Дела реза хила цунна, ТӀалхьата чӀогӀа гӀайгӀане волуш. Ӏумарс аьлла ТӀалхьате: «ХӀай ТӀалхьа, хӀун хилла хьуна? Тхан йишо вас-м ца йина хьуна?» аьлла. Цо бохург, хӀусамнанас вас йина-м вац хьо бохург хилла. ТӀалхьас аьлла: «Вац ша, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хьехам беш элира: „Цхьа дош ду, цхьанна бусулба стаго и дош арга ма дац, ша дӀакхелхучу хенахь, валар герга деначу хенахь, АллахӀ Дала цунна тӀера бала дӀаайбиний бен, цунна бос лепиний бен, иза декъалвиний бен. Юха и дош хӀун ду хоттуш долуш волу ша, вицвелла кхин хӀуманаш юкъа долуш, и хӀун дош ду хатта ца гӀоттуш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чуьра дӀаваха, цунах чӀогӀа гӀайгӀане ву-кх ша», аьлла. Ӏумарс элира, шена хаьа хьуна хӀун дош ду аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша Абу ТӀалибе алахь, къематдийнахь хьуна тӀехӀотта, хьуна шафаӀат дан аьтту барг бара ша бохуш, шен девашина юха а вахана, цо юха-юха цуьнга ала баьхна долу «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош ду хьуна иза. Са Далла лаьа цхьаммо иза арга ма дац, Дала и стага декъалвиний бен аьлла. ТӀаккха ТӀалхьатана чӀогӀа хаза а хийтира, ма дика ду-кх, Ӏумар, хьуна и хайна а, бакъволу а и дош ду хьуна иза аьлла. ТӀалхьата Ухьуд гӀазотехь болучу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна цӀе тиллинера боху ТӀалхьатул Хайр аьлла, дикан ТӀалхьа, дика ТӀалхьа аьлла. И вай дийцина долу Зу Къарад олуш долу гӀазотехь ТӀалхьатул Файяд, даьхни дӀалуш комаьрша волу ТӀалхьа аьлла цӀе тиллинера. Хьунайн гӀазотехь болчу хенахь ТӀалхьатул Джавад, комаьрша волу ТӀалхьа аьлла, иштта цунна цӀе тиллинера. Ибну Ӏасакирс дийцина-кх, Дела реза хила цунна, ТӀалхьат вара сутара сагаца иза дага ца валара хьуна боху, сакъан хӀун яла еза ша аьлла, хӀунда аьлча цо кхунна хьехар дагадоцун дела. Гергарлонаш хедош волу стагаца иза дага ца валара хьуна, нахаца гергарло муха хӀотта деза аьлла. Кхераш волу стагаца тӀамах лаьцна а дага ца валара хьуна аьлла, хӀунда аьлча цаьрца дагавалара цхьа хьикмате болх боцун дела. Къабиса бин Джабирс боху, ша Ӏумарца лелла ша дуккха замангахь: «فما رأيت رجلا أقرأ لكتاب الله». Ӏумарел а дика Къуръан доьшу стаг гина ма вацара шена, «ولا أفقه في دين الله». Яха Делан динех цул а чӀогӀа кхеташ а, яра дин дӀадийца ховш а цул дика стаг гина ма вацара шена аьлла, шена гинерш бу-кх цо буьйцурш. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цуьнца хилар ца нисделла цунна. Ӏумар муха хилла, Къуръан дика ховш хилла, цунна динах кхетар чӀогӀа дика хилла, кхетам и дӀадийца ховш ца хилла, цхьаверг мел чӀогӀа кхеташ хилча, и дӀадийца хар чӀогӀа дара цунна. ТӀалхьатаца а хилла ша баха Къабисато. Оцу ТӀалхьател а комаьрша а, цо санна сагӀина хӀума луш стаг гина ма вацара шена, шега йоьхуш воццушехь цхьа а сагӀина хӀума дӀалуш вара-кх иза. ТӀалхьа, Дела реза хила цунна, цунна ша дукха даьхни хьадеана хилла, цунна Шемара хилла моьттуш ву со, цхьа йохка-эцар лелийна. И даьхни дукха долуша, цу буьйсанна наб ца кхеташ, сагатташ иза Ӏаш волуш, цунна хӀусамнанас аьлла-кх: «ХӀун хилла вайна, цхьа а сингаттам бац вайна тӀебеана», аьлла. ТӀалхьас аьлла: «Оккхул дукха даьхни карахь долуш буьйса муха йоккхур ю те ша бохуш, сагатташ ву ша», аьлча, «Ай, хӀунцалц динарг хӀунда ца дахьа, хьайн комаьршо меттехь дӀало а нахана сагӀина», аьлла, хӀусамнанас аьлча, «Хьо хӀунцалц а яра кхетам болуш, тховса а кхетам болуш ю хьо», аьлла, Ӏуьйре хиллачул тӀаьхьа и дерриге а цо сагӀина дӀа а делла, хӀусамнанас аьлла: «Вайна чохь хӀун йи те ахь?» аьлча, «Цхьа жима хьалхе ала дезаш хиллера, хӀунда шадерг дӀаделла ваьлла ша», аьлла, оццул чӀогӀа комаьрша хилла ТӀалхьа, Дела реза хила цунна. ТӀалхьа, цунна пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу юкъаметтиг иза мел герга хилла, вай хӀинца дуьйцуш гуш ду, диъ кепара пайхамаре бажа а хилла. Цунна йиъ хӀусамнана пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суйш хилла. ТӀалхьати дуьххьара хӀусамнана Умму Кулсум хилла, иза пайхамар хӀусамнана Ӏаишата йиша хилла. ШолгӀайг Хьамна бинт Джахьш хилла, иза пайхамар хӀусамнана Зайнаби йиша хилла. КхоалгӀайг РифаӀа бинт Аби Суфьян хилла, иза Умму Хьабиба бохуш йолу пайхамар хӀусамнана йиша хилла. ЙиълагӀайг Къариба бинт Аби Умайя хилла, иза Умму Салама бохуш йолу пайхамар хӀусамнана йиша хилла. Йиъ кепара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бажа а хилла ТӀалхьа, Дела реза хила цунна. Ухьуд гӀазот долуша, цхьаболу асхьабаша кхузахь бала безаш хилахь ларг бу вай аьлла, иштта Дала чӀагӀо йина хиллера боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ухьуд гӀазот дӀадаьлча аьлла хилла-кх: «ХӀаза мимман къада нахьба», ша Далла йина йолу чӀагӀо кхочушйинарг яра ТӀалхьа ву-кх аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь цунна тӀе а веана, цхьа акха Ӏарбочо хаьттина: «Къуръан чохь бийцина цхьа нах бу, Делаца йина йолу чӀагӀо кхочушйина бохуш, царах цхьаъ вийцахь шена», аьлла, пайхамар вист ца хуьлуш Ӏаш вара. ШолгӀа, кхоалгӀа и хаттар цо дичи, кхоалгӀа хаттар дан ма динехь, ТӀалхьа чувелира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дӀа а хьаьжна: «Яра ву хьуна ахь хетташ верг, яра ву хьуна Дала ша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйина», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь ТӀалхьа тӀе а хьаьжна элира боху: «Ман сарраху ан янзура ила шахӀидин ямши Ӏала важхӀил арди, фалянзур ила ТӀалхьат ибн ӀубайдиллахӀ». Йоккха лаьтта букъа тӀехь лелаш волу шахӀиде хьажа ловш волу стага ТӀалхьатига хьожийла аьлла. Лаьтта букъа тӀехь лелаш волу шахӀид вайна дуьххьара хезаш хила мега иштта хӀума олуш. ШахӀид ТӀалхьа ву аьлла. Цхьаъ делахь, Ухьуд дийнахь цо тӀом бечу хенахь, шахӀид хила герга а вахана, лаш ца лаш иштта висина ву аса цу дийнахь, цхьа а кхин шен ха ца кхачар доцург, кхин бахьана доцуш дийна висина стаг хилла-кх. ШолгӀа дерг иза дӀакхелхучу хенахь гӀазотехь кхелха хиларна тӀе ишар хилла. МуӀавия, Дела реза хила цунна, паччахь волучу хенахь, йоккха ТӀалхьати кӀант Муса, МуӀавия волчу чу ваханчу хенахь, церан муха хилла асхьабаша, цхьацца кегийра нах чубаьхкичи, церан ден хилла долуш долу дика хӀума хьахош хилла, дукха ма веза хьуна хьайн дех лаьцна дика дош олуш верг, тӀаккха церан иштта кхетамаш чӀогӀа хилла-кх церан. МуӀавияс аьлла-кх, ша кхаъ баккха хьоьга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан да ТӀалхьати хьокъехь аьллера хьуна, цу хьайна ТӀалхьа воцуш хилла, Делаца йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйинарг ву хьуна иза аьлла. ТӀалхьати 10 кӀант хилла, оцу 10 а кӀентан цӀий пайхамаршин цӀераш теркнера цо боху, цхьаъ Мухьаммад хилла, важа Муса хилла, важа Ӏийса хилла, иштта пайхамаршин цӀераш теркина хилла-кх, шена пайхамарш дукха безам дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Абу Бакрин фил джанна», Абу Бакр ялсамани чохь ву, «ва Ӏумару фил джанна», Ӏумар ялсамани чохь ву бохуш, и 10 цӀе йоккхучу хенахь, «ва Ӏусман фил джанна», Ӏусман ялсамани чохь ву, «ва Ӏали фил джанна, ва Зубайр фил джанна, ва ТӀалхьа фил джанна», ТӀалхьат а ялсамани чохь хир волуш ву аьлла, и 10 асхьаб вагарвеш цу юкъехь ТӀалхьати цӀе а яьккхина. Цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд лам тӀехь волуша, цуьнца цхьаьна Абу Бакр хилла, Ӏумар, Ӏусман хилла, Ӏали хилла, ТӀалхьа, Зубайр хилла, СаӀд бин Аби Ваккъас хилла, масийтта асхьаб хилла-кх цуьнца цхьаьна. И Ухьуд лам лестина, пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дийна а волуша, дукха даккхийрий муӀжизаташ хуьлуш хилла. ТӀаккха пайхамарш боцуш Делан гергарчу нахана караматаш хуьлуш хилла, пайхамар заман чохь и дӀаваьллачул тӀаьхьа а хуьлуш хилла. И Ухьуд лам лестичи, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, шена и пайхамар, и асхьабаш тӀебевлча, хазахетта лестинера иза аьлла. Вайна муха ду ца хаьа, Дала цхьана агӀор кхетамаш белла-кх чохь са доцучу хӀуманашна, Далла бен ца хаьа церан муха ду. И Ухьуд-лам лестича пайхамар элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Ухьуд, сацалахь хьуна тӀехь пайхамарий, сиддикъий». Пайхамар дийна волушшехь Абу Бакрах Сиддикъ аьлла цӀе тиллина хилла. Пайхамар ву хьуна тӀехь, сиддикъ ву хьуна тӀехь, шахӀид ву хьуна тӀехь, кхин кепара нах хьуна тӀехь бакъ бац аьлла. Пайхамар хилла, Абу Бакр Сиддикъ хилла, тӀех бакълуьйш волу, йоккха умматехь уггар веза волуш волу. КхидӀа берш пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотехь дӀа а кхелхина, Ӏумар кхелхина, Ӏусман кхелхина, Ӏали кхелхина, ТӀалхьа кхелхина, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ма-дийццара, Ухьуд дийнахь шен букъ кӀел а биллина, шен букъ тӀе а валий, хьалавала хьуна цу тӀулг тӀе аьлла, ТӀалхьаца пайхамар цу тӀулг тӀе хьалавалийтича, أوجب طلحة, ТӀалхьаца шена ялсамане яьккхи-кх аьлла. Иштта ялсаманен царний масийтта хьадисехь кхаъ баьккхина асхьаб ву-кх ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна. ТӀалхьата Ӏусман вийначул тӀаьхьа, йоккха дуьненна тӀехь Ӏумар дӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏусман паччахь хилла, Ӏусман паччахь волуша, юьхь-дуьхьал дӀа а хӀиттина, жуьгтий тӀом бан шаьш лара ца бича, бусулба нах бекъа а бекъна, иштта бохамаш а бина, чура дохо дезар дина аьлла, Ӏилма доцуш йолу меттигашка шайн нах дӀа а эхийча, Ӏелам нах кӀезиг болчуьнга шайн нах дӀа а эхийча, цигара нах Ӏеха а беш, Ӏусманан тӀе цхьацца хӀуманаш а дуьйцуш, Ӏусманан цигара хӀума ца хууш болу нах, Ӏиракъерий, цигара цхьацца ярташ хилла-кх, Мисрерий, цигара Ӏелам нах мел кӀезиг хилла, Мединатехь цига дукха хилла Ӏелам нах, асхьабаш дийна болчу хенахь. И нах Ӏеха а бина Ӏусманна дуьхьал а баьхна, Ӏусман волчуьнга хьа а баьхкина оцу наха, Ӏусман вер, вай Ӏусман вуьйцучу хенахь дийцира, цул тӀаьхьа Ӏали вуьйцуш дийцира. И Ӏусман вийначул тӀаьхьа асхьабаша, цхьаболу асхьабашна хӀун хеташ хилла, таханехь дӀа а бахана, Ӏусман вийна болу нах байа беза аьлла хеташ хилла. Уьш баьӀанчкахь нах хилла. Ӏела, Турпал Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Ӏусман дӀа ма ваьллехь, Зубайрс, ТӀалхьатс цара цунна байӀат дина, бусулбанех паччахь ву аьлла, Ӏела билгалваьккхина. Ӏела цунна кхетам чӀогӀа хилла оцу меттехь, цунна гена хьажар чӀогӀа хилла. Цо аьлла, цкъа яра фитан цхьа жиммал гӀелдалийта деза, вай цхьа жимма чӀагӀбала беза уьш, массо а тайпана нах бу уьш, тахана вай дӀа а бахана, кегаделлачеран яра кхин а кегадахь гена дерг ду, яра дӀа а дижийтина, тӀаккха вай цаьрца къастарг ду аьлла. ТӀаккха Турпал Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Мединатехь а волуша, Шамахь цу хенахь хилла волу куьйгалхо МуӀавиятий, юха яра ТӀалхьат Мединатера Шам дӀа а вахана, ТӀалхьат, Зубайр, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана Ӏаишат, шен ваша Мухьаммада царна уьш, царна чӀогӀа ла ца делла, царна чӀогӀа ца дезна Ӏусмана, иштта эхь доцуш хьа а баьхкина оцу наха вер. И Ӏусман вийначуьнца цара царна къасто деза аьлла, цига вовшахкхетта хилла. Ӏела цига дӀавахана собар де аьлла, и бусулба наха дуьхь-дуьхьал хӀиттина ши тоба лаьтташ йолуша, тӀаккха цара Ӏело цигахь хаза нехан санна боккха хьехам бина, ТӀалхьат, Зубайрс, Ӏела, хьо бакълуьйш ву, вай Ӏад Ӏа беза, ахь бохург дан деза оха аьлла. Ӏело царна дагадеана, пайхамар аьлла дагадогӀий хьуна, хӀай ТӀалхьа, хӀай Зубайр, цхьана дийнахь шу шиъ Ӏелан дуьхьал хӀуттург ву, Ӏела нийса а волуш аьлла, дагадогӀу аса, дагадеа аьлла, шайна къинтӀера а вала аьлла, и ТӀалхьата эццера дӀа а ваьлла, дехьа а ваьлла, дӀавоьдуш волуш, оцу буьйсанна жуьгташа цигахь боккха болх а бина, питана нисделла-кх цига, бусулба нах вовшах латийтина цара, дехьара-сехьара нах байа а байина, яккхарна цара шай берш байина моьттуш, вукхарна юркхара байина моьттуш, иштта бохам нисбелла, юха иза Ӏеласа дӀа а дерзина. МуӀавияти царна барт а бина, бусулбанийн цӀий лардархьама. Цигара йистах а ваьлла дӀавоьдуш ТӀалхьат волуш, хьатоьхна а ца ховш, цхьаммо хьатоьхна, цхьамза тоьхна, эццахь ТӀалхьата дӀакхелхина. ТӀалхьатан тӀе хьажа а бина цхьамза тухуш волу стага, иза пайхамар асхьаб хилар, пайхамар цуьнга даьхна долу кхиънаш, пайхамарна гергахь цо лелийна долу хӀума, дуьххьара ийман дина хилар, и хӀуманаш стаг галваьллачул тӀаьхьа, суннат бохуш долу хӀуманна тӀера дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏелимчу нехий, асхьабаший, безачу нех церан лерам барий, сий дарий, кхетам цунна хила а ца хиларх, шена цхьа коьртачу хӀума дижинчул тӀаьхьа, Ӏусман вен вогӀуш верг, Ӏела вен вогӀуш верг, шаьш цхьа боккъала а доккха хӀума дан моьттуш бохуш хилла. ТӀалхьат эццига цхьа цхьамза кхетта ша охьавоьжучул тӀаьхьа элира бах, шен юьхь тӀера цӀий дӀа а хьаькхна: «وكان أمر الله قدرا مقدورا», Делан болх кхел хилла, яздина лаьтташ ду, Дала яздинарг ца хила йиш яц аьлла, эцци ТӀалхьата Къуръан чуьра аят дешна дӀакхелхина-кх. Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотехь дӀакхелхина, и ТӀалхьата Ӏелин иза, Ӏела цига тӀекхаьчча чӀогӀа вилхира бах, Ӏела цунна юьхь тӀера латта дӀа а даьккхина, шен охьавоьжна юьхь тӀера латта хилла. Суна чӀогӀа хала ду-кх, соьца ца лалахь, хӀай Абу Мухьаммад, вай элира-кх ТӀалхьатех Абу Мухьаммад олуш хилла, цуьнан кӀентан цӀе Мухьаммад хилла дела. Седарчашна кӀелахь воьжна Ӏуьллуш хьо хьаго чӀогӀа хала ду-кх шена, хӀай Абу Мухьаммад, аьлла. Иштта турпал Ӏело, Дела реза хила цунна, дӀавоьллина ву ТӀалхьа. Дуьнен чу дӀакхелхочу хенахь 62 шо хилла ТӀалхьатан. Турпал Ӏелас аьлла-кх, Дела реза хила цунна: «Со сатуьйсуш ву-кх вай цхьаьний Дала ялсамани чохь вовшах тохаре», аьлла. АллахӀ Дала пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабашца вай ялсамани чохь вовшах тохийла-кх, цаьрца цхьаьний бойла-кх вай. АллахӀ Дела реза ТӀалхьатна хуьлда, Делера беза хила болу бекхам хуьлда-кх цунна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.